Commander Sneha, uh, another quote, like the army marches on its stomach, is we have this thing in civilian society which is farm to plate, and y'all have yard to plate. So it's almost like a supply chain kind of a thing. Could you tell us about the rations of the Indian Navy, and also in context with what I asked Rashmi as well, in terms of what is the presence of regional Indian cuisine on your menu? I'll start with the yard to plate. Yes. So we have something called base Vichling yard. Sorry? Base Vichling yard. Okay. So I'll give you example of we have our own base Vichling yard in Kulaba in Mumbai. So in Mumbai we are looking after not only after Navy, we are supplying rations to Army, Air Force and Coast Guard. So we are collectively taking ration and then supplying it to ships and units. At a unit level, like for example, I'm posted on board, I'll have to make my own ration demand. My ration demand will be based on how many people I have, my strength, मेरे डिप्लॉयमेंट डेज कितने हैं, मेरे पास स्टोरिंग कैपेसिटी कितनी है, एंड देन उसमें आई विल हैव टू डिवाइड बिटवीन फ्रेश, कैंड, ड्राई, एंड देन द डिमांड गोज टू बीवीआर एंड दैट्स हाउ दे सप्लाई इट टू अस. अब शिप तक पहुंचने के बाद भी इट्स अ लेबरसम जॉब उसको उसके स्टोर लोकेशंस में पहुंचाना. शिप में वी हैव कूल रूम, कोल्ड रूम, टिन स्टोर प्रोविजन, ड्राई स्टोर प्रोविजन. तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. जब शिप में राशन आता भी है, वी हैव टू मेक अ ह्यूमन चेन इनसाइड, एंड दैट्स हाउ बैक टू बैक इज it is placed at the designated place, and after that it is again divided into officers galley, ships galley, that is our sailors galley, and then daily demand, and that's how we cook as per the weekly menu we make. And what's the presence of Indian regional food or British food? So there was a time जब staple diet में bread और rice ज़्यादा था. चपाती बनाना ही मुश्किल था because it was like an ships activity. सबको मिल के गूंदना पड़ेगा, सबको मिल के चपाती बनानी पड़ेगी. But I am glad with technology coming in and with equipments, times have changed. We have added a lot of things in our menu. Like ma'am mentioned Kerala cuisine. मेरा बहुत मन कर रहा था कि मैं हाथ उठाऊं. मैंने 2 साल सर्व किया है कोचिन में. We have from idli to dosa and vada, everything South Indian. We have served complete Onam Sadhya on board. And we have also shifted to Indian desserts also. You name it, all kinds of halwas and laddu, jalebi, firni, payasam, everything. You can say Indian desserts. My chefs can make everything. And we also give regional cuisines पर से कंप्लीट. हम राजस्थानी, हमारे वीकली मेन्यू में राजस्थानी थाली होती है, महाराष्ट्रियन थाली होती है, एंड कोई भी फेस्टिवल होता है, जैसे हम क्रिसमस में हमारे यहाँ प्लम केक बनेगा, ईद में बिरयानी फीस्ट बनती है, ऑन इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे वी हैव अ कंप्लीट ट्राई कलर फीस्ट, एंड दिवाली होली पे इट्स अ कंप्लीट बुफे विद वैरायटी ऑफ स्वीट्स. सो वी हैव पिक्ड अप जहाँ से जो पॉसिबल है, from every cuisine we have picked up dishes and added to our menu, because in the end our aim is to keep my team happy.